Sona bokere. Bosi kubun dopha ni borong hangkele bono just sikar khaine ni bobai thosongsa songtongna ni bagai bono nana niya. Kabang ma chini borok rok thangai borok bai kaijagoi kabang ma ulo khana afsus khai kaka koko kesung aborok bo nugo. Engke borok hangke na thangai chini borok no sikar khaine ni te kaisa bising ni kaisa kok hangke tabok ni chara pore nai rok no borok sikar khaine ni karon borok no chini bobishot. Abo kaisa angne untani sanani musuh kutuk kaisa wangsong nai. Ini Juni 6 tarik hingga TWF assignment sal kotor kanya palajak. Tini pun thai jaga no palajak nai. TWF beri songgothon tipramot hani bekhago. Tiprasarok no phyok nai movement khaiman jaga bo kaisa songgothon bubagran bisingti asairimani bo. Boni nahar mungtamo tambage asaijaka. Asaimani yakulo tabuk bai 2 year khai kai tongka tamo samung khai jaka hinango tei tamo samung ro khai jakna o TWF ni plan busugo sekango chini tiprahase ni tiprasa dopharong nom balai keno ane khapang ne hamjak mung yaparo beri bekhak eba kena TWF Tripura Women Federation ni engui jotto ni thanibo ane saksalai ane kusu ane mampani soman joto ni thane o chini khapang ni hamjak mung yaparo tei soba ni sibai chini media nerong no balai kena hambai maro tomani ke uram seng nerong no manui balai kena chini nangkong mani kok thai bukhani kok ro seng chini dopharong ni thani eba kubun dopha ni thani seng kok rohori mano abani bangai nerong no balai kena hambai au chini Tripura motha chengjak mani kena 2021 February 5 tarik go cengjago ngangke June mase 6 tarik apro khanga keno Tripura motha hi kaisa tongo abo ke main body bone wings nganga keno TWF eba keno YTF youth by beri omai klai asa wings khakjao chini ta TWF omani nganga keno beri ni wings June mase 6 tarik balai kena important sal temani ngangke as hal no tamani bagai chai na harjaka bosi balai kena important June mase wa kabang ma date tong haipana 6 tarik as hal mari no buba grata mani bagai bono chai na harka abano kisi sandir no ang risai sawana tabong ni silai chung bala ang nijebo sarai ko 1980 riots jepro ngo chini hawo jepro danga ngo apro para chukti tak jeman hodrai udaipur hodrai hairawo para chukti no mano 60% hairo sarai boma sakai seya eba kene boma masumra awai khlai family chukti kubun do pharo boi tan tharjagi peimani tei Tripura ha kanangai o hanin busaro balai kene oroi poroi ngai buma kamaka bupa kamaka omai khlai balai kene kirma sangsa sal thangmani a sal no moito khlai bubagra chini taku bukhung ma pa kamalai mani bongso kamalai mani a sal no moito khlai nani bagai June a sal mari no bo basina harka orno kaisa boni lokhon har mani ke obahai sengnai di jekno family eba kena chini tamana dopha phangkha eba state country je jaga phana ungthung buri rong hangkena kaisa gender kaini chala bosong kaisa buri bosong kaisa tongo chini borok ni engka kai a gender ni bisingo buri jodi ungklogo chalani ganda wo tongya ka a family aba tamana family ingya nukhung ya dopha eba kena bongso bahayna bridi khaithani salabai buri ni bisingo jodi buri kering ha kena generation ermaya abani bangai important rules archala success khaina ni thangthani ha kena ongklogo buri je khapano matango khonjago abani bangai bubagra once we naika bo chini India government by jefra march khlaimani pore song rasiti khlailai nan thangthani wo kwangma chini tamanai political games thanglai thani o chini burirong ni percentage belai kena kom chini Tripura ni Tripura ni kok saitong
kubun dopha rogo hangke no sang nukjago kabangma bwrwi rok even prime minister even matama pilot even talo thangthani omai ke kabangma bwrwi rok ni borok ni ability capability borok ni wisdom talent knowledge no samungo thepawi borok no bo samung successful khaimani no te borok no honor bo khlaijak sonman bo rojago whereas in Tripura wong hang kena purush tantric samaj hai khlaiui sini hawong hang kena bwrwi rok ni percentage hang kena moncho rogo nukjakya political leaders rogo nukjakya aboni bagai jora jora wo uram abono bangma mansugo je bwrwi rok leadership kasai phainani belai kena kosto tongmani kena bosa butui no thamogui bokra jok bokra bosai no thamogui nukung pura haya chaya sharp khaine manager haisi bwrwi rok ke bosai income khai to bofano nukung ni manage khaine ke manager kena bwrwi rok si inka ka a jaga o bwrwi rok no ta political li thangthane bo bwrwi rok no tamane take part na mane abo kaisa sini something is short sin abo kaisa gaping ngi tongkhana abon bubagra wan suka nga ke bo saka chungno nunghori saka bwrwi rok no tuyui tabo jemon Manipuro kaisa borne demand khlailene thangthani bo chung bahai khe nukha borne forest reserve no je pro sabaina ni naijak pro apro Manipuri rok bwrwi rok chalarogya bwrwi rok thangoi bufang kaisa kabak lai tongika nga kha abufang no raimalia even total arani borne tamahnai borne order abo withdraw ngai paikha abo bwrwi rok ni movement ni bisingti khlai inka oma haiklai rangkho puisa business ro boni ro jotono saimano nodi so sungnai ne ke Shillong Nagaland Manipur Mizoram everywhere sunghai kungbara no chehara sollai o thik na borok joto rangkho puisa income khaithani ro business ro borok even modern jaga o Manipur ro ke to bwrwi rok ni bazar ni sal katung inka oma haiklai borone rangkho puisa wong banang thong ba borone sikha diging phang thong eba khena mangsa se position ma thani phang thong borok highly educated bai ka ka borok tamane joto jaga take part namane nugo angka borok belakhen enjoy khlaio bosa botino bosai thei thangai bahai na bosa botino phorongoi tilang thangne monai so khaina ni bagai borna ra rangkho puisa phaina ni oma haike borone experience ngai thangka Engka apa ni bagai jora wo Shillong ro Mizoram eba Manipur ro jepra ang thang tung nuk tung khang ke belaken balance in ar ni dopha ni bwrwi rok bai ke balance ekdom milia hai ngi to aba bo kaisa sini dopha ni kaisa srai mung hai hene ang makha kau aban bang bubagra saka chini hani bwrwi rok no borok no bahai no songo amhai tamahnai scope marnai borok no power ro nai empowerment bwrwi rok ni empowerment nai whereas chini aro kena kubun dopha ke majority bangai thangka chini hane borok rok ke brana minority a microscope yo sogoi mane bagai chini salarong no kubun dopha rok salar no sak nanglia every now and then chini bwrwi bosar kena rape khlaijagai gang rape khlaijagai tamanai shikar ngai tongo Engka chini aro ni bwrwi rok ni belai kena mane balance sonman eba kena chini rangkho puisa hoite chung jebra pana education ro bukari khaba chakri bakri ro buta idaning to kisa masa chini bosabuti ro phaibe khai pana tabu chini boys ro no chung nai ne khangka chung tiro se first base English medium pori nai ro engka aboni bagai education bo lack of education ne bagai chini ha ni boro ro rangkho puisa bwrwi rok jebra pana jora wa ang nije bahai na belai kena mukti phai jora bakha belai kena kosto nango ekdide kubun dopha rok chini chalarok no sak nangle ne bangai bosa bwrwi bosa rok school college thangnani thangthokliya rape khlaijago lama koma thangnani thangthokliya bahai engkha thik no tei bai sang khena rangkho puisa kri ni bangai jora wo asuk rajniti khlaimani 70 bosor ni se sakangai thangkha tarpore bose chini Tripura hani bwrwi rok ni condition ga khena rega matangya joro salayo BJP rok Tripura mothas rok no rega tangroya hone bwrwi rok jepra godal tui mukti sokoroi media ro basa waisu ko rok salai abaro nukhang ke belai khena tragedy belai khena khakham singsa abaro no nugui ang nije bahai na belai khena ang chogusu ye phano dophani leadership phaimani ani main uddesyo ka abono bwrwi rok no te kisi se equivalence khlainani
karon bwrwi rok ni kwbang mano performance nango dopha phiyok thani nukhungo bebak digino bwrwi rok ni performance borne independent borne tamahna borne wisdom talent knowledge no sung jagao thepawi obo khanga ke sini dopha bahai no te ke sisa salarong no lai thangnai hai mani kogya but salarong no chubana ni bagai salarong no chubana ni bagai aboni bangai tabo sini TWF form khaimani bubagra ni nahar mung obono bwrwi rok hang khena belai khena dorjer protik belai khena soisuk mano belai khena soyu sini kwbang ma bisiro wi salarong income kari salarong ni bising ba education belai khena borni ba kwbang ma percentage kari kubun do farne hai tarpore phano bwrwi rok bosai hathi to bo maya phano bwini lawo thangai laifang sanai phano eba tamahna bwini mukhung ka thak khagai phano eba khena somoso solok ari nai phano nowo bosak chikon ro eba khena bokra haya chaya no tui mak mos deng phano manage khlaisa ro wi nukhungo manage khaitong a bwrwi rok no bubagra sao tabole chini freedom fighter eba khena chini mukti juddo ni kaisa last stage of sokpaika kabang ma chikon chini borok bahina ancholic party ma khaileka ang tini hai salo obono no moito khlai sanani musu chini June 6 tarik abo simia sara tabok jora till date tini jora wi chini bosabuti rok baksang ke ba bekar ni bangai phatar hawo bini restaurant kaplung jamka bini ha ni development ni bangai samung khlai ma tongbai ka rangkhok paisa kisa masa mana ni bangai ma pha bora bori jingno naikol malia bosano ganda tongoi pore romalia munisho khai malia angke khorai malia obhai ngai thambai ka chini ha ni sala bosaro bises khlai backbone youngsters rok angke oro jaga o tabo chini bwrwi rok tabo bom hai rule khlai ni nangai tongkhang ke o subject o obstacle no o bhada bigano no barai thangai kaisa tamane independent kaisa movement khaina ni thangthani o bwrwi rok ni rules nukhna thangnai jepro 2021 ni 6 tarik June ni simi sara tripura rajyo o bwrwi rok jotono bahai ke ongkhorui dopha ni bagai saya nungya khlai ni rok jotono nugui mankhana o khepebo bwrwi rok belai kheno mane dopha ni bangai bubagra TWF bumung romani bai bosak khlai thansang nani kaisa scope makha thansang nani kaisa borok hama mankha hama rohornani khlai ani musugo dopha ni bangai bokha phatena nai tongwa haifano jaga rojaya karon China ni system se ang yapang bosaka China rong khena purushtantrik samaj kubun do pharok no srunglai tere bwrwi rok no khena gumta simi ro ya haifano samung rok ni bisingti khlai chungno khena tamanai tong kesep sa kesep khlai toni jagmani aboni bagai jak chung boskango chine fight kabangma tongo bubagra ne bisingti khlai chung tabo assembly election eba khena ADC election asuk bo o election simi sini movement ya chine nangkuk mani khena existence survival by existence o hawo tongoi thangma sinai de borok to kothang tongnai je bothar janai to bothar jak tongo daily gari thutai rep khlai jak haifano oro hani bosaro kubun hani hai khlai no tabo Mizoram rok Nagaland rok tongmani chini kungbara rok no independent tongmani hai oro ni o sung hamar hoboi nokhaba ani haba ani hi tongoi man sinai de abono tui no chini bubagra movement khai tongo chini interlocutor ro hotong ro hoya thang tarpore phano central government thani chung pressurize khai tongo chung movement khlai tongo suja angole gi uthena homa hai chung call by sani tongmani manyanga ke chung abono kotor ma kaisa movement ni bisingti khlai chung tamai sara India simia sara prithibi ni thani ta bo media ni madhyame chung o ha ni bosa tripura ha ni bosa ro ornio kaisa bosong tongo bosor khlai hajaro bosor 100 takchin bubagra bai ke 86 jon oro rajato raja amokhe harmony khlai jotono naikoloi prithibi o borom mani tongmani a bosong ati prasaro abarok tamo khlaijak tongkha aba sara prithibi nuktung sung movement khainai chini salarok bangsa chini bwrwi rok haino movement khainai chini ma thaina mania sak sung glong oslo ya step kaisa pano oslo ya ang tini
obono no jotoni thaniwa ang khorok bomoi kaisa koimung nargano boke bahai 19 dopha ni bisingo tabo bo chini kabangma dopha ni tamanai kabangma community ni bising ni buri ro kabangma educated ro tong bisis ke halam bokha ang kisa kok sana ane observation no ane naiko nai ane mokolo ang nukjak ge je halam ni bisingo belakena rare belakena kom omai fight klai thani fiaba birman nanghang ke nang halam jamatia deborma riang hanai kuno ke bo yoglak chini problem ha ke na bukung ne arisi haisi chini hawo ha ke na boro je kuno jati je kuno party phana khlai phaitang tripura hawo ha ke phaikan ke no tuyo somgole ma hai amra bangali party haikeng pai bor ke babang unity borne baba understanding tong fiaba chini bisingo ke tabo bahai nang abono no joto ni thani tini hai sal gathar kaisa belake historic kaisa sal 6 June abo chini agi boli roi thangnai ro borno moito khlaimani sal te buri ro no challenge khlaiba janani a sal remarkable day tini o sala ne thane abono ne bukhuk ngai ne thane ane kobom kaisa tongnai joto section ni borok nini busa ni bagai nini ni busa ani busa ta wonso de nini ni busa ni bagai nini ni bosong ni bagai nini ni community ni bagai nung ang basa ek sabole basa nai ba abon bangai joto nang koyo tini joto community ni burirok salarok bahai na burirok no khabasa roi freedom fight khai thani wo nirok ta manipur ro salarok ungklok tongoi baking khai tongmani hai nirok phai be jadi chin nirok ni buri serai ro no burirok ni ma thai no sung khering ma mani juda salarok ni ma thai no salarok khering ma no burirok ni ain kanon bebang na alada abon bangai chini man thai no chung move khai thani wo salaro abon nini kaham nini basani kaham dopha kaham ne wan choi nirok ni bhi basarong na bahai no TWF ne fight khlai thani wo nirok ni bhi basarong na bahai no communication khlai lai tamane unity ing phailang thang nei abang balakena kobogo lastly madam oro tai kaisa TWF do fight da khai tongo soba khai tongo buskang mangkho khai ne ni je samani tabo Tripura hastini Tripura sarok ni bisingo Tripura zugrok maximum no rai nai khangka kudrogo rai nai khangka rai maya justice kaham kamaya ba basa problem language problem rangpuishan problem thongo Tripura zugrok ni bisingo no kabang ko soprop jakmani rap khaijakmani bisingo justice maya omhai kabang rap kabang ungkugo thinango TWF rok ni one shot mungo Tripura sarok omhai tumun khaijak tonga ka brok ni samo busu jratui bas awoi buskango subasurok khaine tamo one shot mungo belaki nang mani abono first जों जेसा खायनाय होय बस जों थांना तो नांग्राव जों सेफ सिक्योरिटी फील खलाइले चिन त्रिपुरा हाव कारण आइन विभागो नायने के प्रशासन बेलाखेना दुर्बल तिनी आं 2018 जेफ्रो बीजेपी सरकार आनो अपॉर्चुनिटी बार आन सुजुग रखा आफ्रो आं 2018 निसिम 2021 जून 27 जोरा आं कमिशनर आं खलाइखा ओमेन कमिशनर बोर्ड मेंबर आरां ता मनुखा जदि 100 जना रेप खाइजाखा केनो एटलिस्ट 70-80 खलाइ सिन कुंबारा एज ए होल वन सं नायखा के कायसा दफा न बेसिबाग सिकारं आंबो याफां बसाका चिनि सलारं न साक नांलिया जों बरिरावबो आसंनि एजुकेटेड इंलिया चिनि माइनरिटी ngै थांमाने मा किसां माने बागै चिनि सलारबो जों न तमाने बेबाग जों ताबो चिनि हाउस जों ता मनुखाबा court kasari hospital joto education everything boro general site ong to boro enjoy khai tong phatani phaine ro boro no officially borong no beba capture khaijak abo joto ni ro boro joto saimano arani bisingo jong bisar raina ni thang kha ang bai thang bahai no gobang ma file move khlaika chini charai basa emon ke chini borok ro even phatar ha ni borok ro bai jong bori ro le phan pai jangnani chini dopha ni borok ro bahai no khase busia borok no sorong lai chini no tamane bosarong no nije ni no dopha ni charai ro no kabang ma innocent bori ro no rabar bang ma sing khasi bothar jaka rep khlai angkai lama bang ma se rang ri ka songkori ke kabang ma kuthaiman kha chini bori bosaro oro jagao nai nei mani bisar nai bo jong bisar maiya Sinaro totally hanatanga ke justice maya
abon bangai jeng bori rok abon no jeng samai tang chini bakhaw jeng jotong samai tang thai chini protection ni bagai jeng safe secure ni bagai jeng abo jur khe simana nai haisi sabon move khainai jema sak chini jeng samai tang ja chini TWF eba khane chini tiprasa ni bori ro jeng tabo oroi poroi ingnania nerasiti khlaiye kisi sa development hini manani abo baini ni bosabuti ni amongnya tamane rokhangnya dini ani bosa insecure ngka ke ang insecure ngka ke ang rokha kring ke nini bo ungui tong haisi abo ni bagai jeng tabok thansa singna ni jora jeng thansa ngai move khainai ar justice tama ba murder tama ba rape tama ba jasapana khlailang se thong haipana tripra hawo thongproino rajniti tui eba khena rangkhok poisa tui bahai khejane kobol jagai chini ain kanun bolte chini bagai kichu phana kare aba ang neron thani clear khe sawo ang ne je baithang ne khud experience ba ang neron sawo abani bagai ang neron oboro no sanani musugo jeng bori ro thansa bangnai bises ke jeng bori ro no besi bang na bori ro ne dukhono siwo tei jeng bori ro thansa mangnai jeng bori ro no rokha khaya ke ang yapang bukisa saka bori ro ke generation khaimana chala ro bosa asai ramaya bori ro se bosa asai ramana to ang buri chala ro thani ba obono na ani bukhabai ang request khaina ni musugo buri ro no shape khaiti jemon chung bufang ro no shape khai khang ke boro ro ne second almost hojago tui ro no shape khai khang ke chini tomanai langma ro nai se hojago buri ro kri khang ke borok ni sristi ni bisingo kaisa koso singui thangnai haisi abani mangai ang tini haijora wo jotto ni thane ang no sanani musugo buri no honor khainani buri no ni soi jaga wo buri no asok ronani eba khena buri no scope ronani a thani wo buri chalaro nirong thani ba obon anen binamro babe ang ne thani koimung te intellectual boro rong kaisa ang koinani musugo jara ta bauchi ni dopha ni sijak rongjak ni tongnai ro nirong no agi bosawo tini bosanai nirong ne thani chung thamsi bai saya belai khana khabai khugbai na ang koyo tin hai salo kaisa tiprasa dopha ni boringui ang nirong thani obono koina ni musugo potrika pore wei sa nongui simita tongbai di please mungsa tiklai chung bori ro no niro sahos rodi chung no chubadi bomoti movement di thanga karon lekha ringya move khaimani bai lekha kerong movement khaimani juddo ro mana abote kisisa update ngya haingo apane bagai chini dophane chijak rongjak tongnai ro advocate doctors eba khena jara pensioner habaya kajak tongnai ro nirong nite kisisa boyos tongmarong no aborong no dophane bagai no hai no mokhe tongoi oro hake dara laika oro hake koro laika oro hake ke sakhamung hne no tongoi tongma ba abo solution phaya abone bagai chung buri rok to samai tangai buskam basajak no haipano nirok bahai no chini side by side chini dophane chalaro intellectual eba think tanker nang abo ang ani baithang eba khane chini buri rong ne ngai koimung chini safe secure karikha chala bosaro niro jodi chini gana tonghang ke ishora ashirwad ke chini tripura har ni revolution salaimung tobo thanio chini buri rok belai khen chuknai hne ang khakau madam tai kaisa tabo rehabilitation rogo sunu khangkai kubun do pharok ni thani go tisunu gyama hai tabo sularok no karai buri rogo suchi yo laimani tablet sa laimani rehabilitation rogo kabang ko ti project buri rok no bo nukha belanya future tinango wana ma singsa o stable TWF tini assignment salo tamo message tongmani thani Aw, abo kaisa part, abo ni notai simpro rape ni kong no saka, tabo abo kaisa drugs, ebaka alcohol na laimani, abo kaisa balakin kirima sungsa sini cerai dong ni, tinang balakin kirima sungsa ngai tango. Abo ni bangai ang oros hana ni musung mani kang ke tangnai ro bang saka. Ang rehab center ro ang visit kayo boro by kok sawo boro ni kok na ang nawo boro ni tama problem ngai om hailama wo boro thangna ni nangka boro ka bui sawo madam chung thangna ni musu chung ma hamna ni musu baksa ke sawo chini ma pha chung no pora sona khlai ro malia buini kaham no lukhang ke bakha kosto ngo abo na khang ke kisa relax haima tongo abo te nate no te yakama yang thango hi baksa sawo baksa ke ba sawo baya kisa nai di hne ro lai thani bo dera lai even engineer obotong ang borbai bo malaika inke orne chung kuthuk khwan chok thai nga ke ne
chini guardian rok chung chini sarai rok no omai ke khulam khula yakai roho yawi te kisisa guardian rok ganda o tongnai ni nangnai ke guardian no baksa bises ke chalabo sarok guardian no hangke no tamane besi saknai yang thango sikla sogoi phaikhan ke ingka tabo buri rong ni bukhak bahai no hamjak layo chung tangni jugo bosa komna laibla ingka bosa no ador khlaite buri rok bahai no emon jaga sogoyo bor belai ulai de ngai thangma khlai saimia oba haiklai no belai no kholam khola saksam no dakti no gyan phaijago bor saksam no dakti no sijago karon mobile si bor no wall si bor tui tongma ba mobile si yago tui tongma ba kubun dopha rokle lekha rongja bor kha sikito bor ne everything bor ne independent tongma ba bor ne arong kha to hakepa tongma kha pia ba sinarole tabok english medium pore nai ro mabsala sakri khaijang ni bosa tongba rega tangi bosa no pore ro abo saro bahai no musuk mane abo teenage he hosi no tabo 20 bosor jora roktoi ba 25 years jora roktoi sala buri rong ni borong ni ekta disahara khak musuk mane tong engka a jora chungbo lai phaija engka ka haipa no baksang angke no ma pha khorai mane bising tong angke kisa control lo tong baksang angke no ma pha muruk tong maya onek samai samong tangai si busano support khaina nango engke buri ro kok samane o buri ro o kong no saw chungno musuk ma hai chung bahai na kham pore na musuk omaya ke jibon no tongoi ta makhlai ne ama ke no chawi ama ke no chung thei paisine ro ma khakao nga oba hairo ka kabang ma borong ni bahai no depression separation tongo sarai ro na hai no bo ni busale angko tanai drugs awo bo ni busa jaka khasia ha ka ingo hai honani ya ang tini hai salo obono busana ni musu je chung a sarai rong ni guardian jodi khorosa ni guardian bon busani kok narmal yang kai busana kok narmal ke sara gram sara para ni borong no basa wi bono tamo ungkha boni mane exact problem no sangai counseling khlaiye bozo goi boro no yutan de khlai mana abo chesta khlai thai sing no bole para no thang ke kalbaro kabang ma hor hopung amajar rabar bagan ro no go ke sabo ni bosa sabo bai chole sabo be ding thang karon para mo mongsa so ogoton gote kan ke mongsa sa he goto ke sara ko dopha safar khaibo sara para no safar khaibo anu khung to ses no abon bangai ang ne thane obono no sana ni musungo rehab center ro hormani abo to tamane arni phiro phai ke bang ma sanai bo tongpi bo nok ne situation eke ma phai ke ha kan bokro hai depression klai hai na hai sara sala po ne ha hai na phiro obo hai ro ke bang ma sarai ro theima bonuka phia ba obono nang kaisa moi to khlai ro nani musugo kaisa borok bono prime minister mano kaisa borok bono chief minister mano ke a theinei sa bo ke abone উপযুক্ত ইয়াদেবা যে জায়গা চিন মোদি যে ব চা ফালনাই সে ব প্রাইম মিনিস্টার মান কে আ খৈনাই র বড় কমা মানে চিনি কে বেলাই খটিয়া দেবা আপনি মেঙ্গি আং দফারনি থানে অবনন সানানি মুসু তিনি হাই সালো এজ এ মাদার এজ এ গার্জেন আং খরসা গার্জেন আং খরসা বুমাঙ্গি আং সানানি মুসুগো जों दफानि अमहायके सक सावै दंमानि आबनो बेलेखना लखना थाय अजरावो बेलेखना सोंथाय अ बुरै बियां दिगिं थां अ सला बियां दिगिं थां विशेष खलायै ओकेशनल तब मेला तेला पंखा ऑर्केस्ट्रा रंग आइलाय माने आबारो न टोटल सिनि जोंले सिनि मुक्ति युद्ध नि बांसे युद्ध रलाय दं सिनि नेक्स्ट जेनेरेशन जे बरो रंग जों वा करा खेला कंगो वा कलै खेला बासाव बरक सिनि बैकबोन हमाने बरक से अमाय के टिके इंगलाय बरक सकसाय दं आंखे जों साबनि बाङै मुभमेन्ट खायनाय साबनले अ हानो याफारि कलांनाय बबा हाय बाहाय बांनाय सिनि तिप्रासानि भबिष्यत आबो बेलाय केनावा सखाय दं Madam, yang babaisa drugs alai thilai tongo, yang babaisa mela talangai bo khotingai tongo. Tinango population ni phasinga nasi kangkai dibra sarok ni hang pano ta population belai kom ni bisingo no. Tini hai TWF achaimani saloni ni tamo message tongnai je sini dibra jog forni barata duita rok wahne kubun dopha bai yagrom laija kong laija baksa kaija ko baksa kak layo. Mane ligi la kayung lai tongo o jagabo TWF ni nang proksa tini achaimani salo sini dibra jog bri rok no omahai kubun dopha rok bai tongmani population rok ni digya rong wan sogui tamo message tongnai paithak kasin. Belai kena nang mani sini dibra sarok ta jemon
kubun dophani borok rong hangake thangnai ro bang saka kubun dophani borok rong hangake belai kheno molting siu belai kheno buino temptation am jungmo khiklaina ne rung aboni bangai chini bwrwi bwsaro onek samoyo bike kanani musuibo chini salarokle bekar mangsing hake bike paimalia kok taboni ma jugong hake to agi to cycle ro laikheno kaijak laimano tabo bonsi kangke to radio ro kangke kaijak laimano kok tabo hake na bike bo bathaklia gari ro kangke se jamai kai laimasiu haiblena inke borok ni kaisa musung mani tongo nok ro bo kaham kaham mo tongo kamung somo ombo kha chung mokol ni nai thokmong nai thokjak mong eba khujo ni khana thokjak mong abo kisi sani kok gya inka abono obstacle abhada no laina ni bangai na te kisa sekang bang lukurung thana bono no jema sak sana ni chesta nakha chini bwrwi ro biang dingin thang biang dingin tam ungno dopha check rona ne nango jak jemon chini 19 dopha hin tongle arno kaisa committee khawi phano non political kaisa form khai phano borok ni nir kaisa para no nirok check maro sinai tumani kanke o sore aprobo ni khasia jora atini so bo khasia jora bo chini salaro ka bono pesi penglia ngake porasona bo kare bosi o kubun dophani borok hankele bono just sikar khaine ni bo bai thosongsa songtongna ni bai bono nana niya kabang ma chini borok thangai borok bai kaijagei kabang ma olo khana afsus khai kaka koko kesung aboro bo nugo engke borok hangke na thangai chini borok no sikar khaine ni te kaisa bising ni kaisa kok hangke tabok ni charai pore nai rong no borok sikar khaine ni karon borok no chini bobishot abo kaisa angne unthani sanani musu kuthuk kaisa wansok nai di chini charai jara english medium pore nai rok bises khai tabo stable ground hai rogo saram town rogo agartala sung nokmani khe borok no sikar khai di hne abo kaisa borok ni plan dong na kubun dopharang ni abo ang maon chogo gai te kaisa ke chung toy thobo tong abo ni chung proof bo tong te kaisa ke na chini bwrwi bwsarok no kaijagei borok chini jaga sampoti no borok bum khaime ke chini bwrwi bwsarok ni tikhe borok oro tongnani naitukmani abo kaisa inka abo no chini bwrwi bwsarok no chung borok bokro borok tawang sogui maya borok no tilang thangoi tabo sipai jola hairo joto par go naikha khai to mane bele kirma sungsa lama kokma kisa soinda ro ha kana bwrwi ro bahai no ri chicken kan lai kubun dopharok bai hai no chep jak lai bike ro khorok thang khorok bwrwi reke thangnai ngke ba kubun dophani borok abo busake nai thogya ba busake bukha kosong singsa inka aborong no borong ni bubumang bu phatong ble borong ni bu para tong ble borong ni bu jaiti gusti tong ble a bwrwi thangnai rong ni inka a bororo no abono ang naisom di hang sanani musuk manika obono mane ani no ang control khlai malia ani busa anai kongna leng khe lukun khlai bode oborno control khai mayang no kuna na kono ব্যবস্থা ma khlai ne bro no শাসন ব্যবস্থা ba ma khai nei te bro no counseling ba ma khai nei aka kena bro no turning point obo mane ingyang ga kena ta bwrwi rong ni nai nei di mobile ro nai kubun dophani tabo western countries rong ne hai khlai bro ri chicken kan lai haino buma bosilia bupa bosilia okrar bosilia amai khe kalai mane aboro no kaisa tamanai hoyto tang ni generation ro hoyto madam tam sakha abo bele khana thonglia hni mane sangtang modern ngi phaika hai hni mane phiaba te kaisa nung mui tamana rangnai nini bosak kha nini sampot nini bosak kha nini bobishot haisi abani bagi nini no nang protection ma khaine tamani mangai no udas klai joto ni thane nini bosak ni bebang no ronai ba nung sikli sokha khe nung chala no ma kai jangnai nini chala ni sampon khe nung nini bosak ekoma ke kisa preserve tongro di haisi kamung ba buiba ব্যবসা khainai ni mangai kamung sumong ba pode por phalnai no haipana no abono grohon khaina ni bises kai chini te prasad phabong ke abo rok chini grohon jogo ya ko asake open mani saya abono thangnai ro kaisa udaharon angmaro alisara sarpro tuinango phya ba boyang susla ba yakasani sekang wati kotor phaikan ke alisara te nana ni moto kori buini aro kosok thangsinai ba tamana abo buthu ba thabongai phi kainai ni moto borna ni moto ngyang abono kubun do phao thangmani ole abono nung je hono buini aro je tamani bangi buini do phano omo thang obo technical eto education chini bising phai ko sane sekano technical chini yabu ngi thangka aboni bagai belai khen borno wa sokmani ro nukmo ro
Balakan lagi lagai borong kan kaham ni saya hamil no adopt lagi rau. Ingka apa ni bangai alis ara kosok mah heke baru bahasa kubun dopha ni ara kosok wei rok thang bai kata. Abo no control narang nani ke ang sai chung bai ba ani besar malia nang sai chung bai ni besar maya. Abo joto section joto students bahkan educated negara tong merong ni responsibility na de para wota mangui tongka eba oro ta ono wota mangui tongka abono joton daito mana nai sini tabo YTF pangka sini tabo Satro Federation TSF rong hibu tong bayo sini youngsters kahang khawang song nai rong sini jara mukhlai jam thani tini 2023 6 June os hal mario ang nironi thani ani bukhabai no kobogo karon obo jung jotto daito na yang ke only bubagra simin nama bai ungya bubagra saisung bai obo success khaimiya karon bubagra ndir jotto no saimano bo balakin not only national bo international leader thing na haipano saisung ke kono jaga pano movement ungya moni ganda sung jotto no ma ba chanai je chukmani nung chukmani dophan bang contribution khadi nung bo ma haike chuk Haino chosma thulayo buri rok chosma thulayo lipstick thulayo at topic rogya abo rogya tamo nini major tamo issue tamo no tui nini dopha no no jesa party pan khaidi hai pam phan no to dopha nai di kubai kubai chini hawo rayo chungka ba mungsa sa class laika aprong ha ken nung tamo party khlai abo no nahar jakla nini chehara nini bukung bara de abo se naharana abo no balaken kuthuk khewang sama nang jotto party khlai nei ro borong thani ang abo no koibung next man khang ke jukti ka haro phaidi phia ba ni dopha no nong bengai nai di kubun dopha ro china how enjoy khlai tong nei ro borong sakni mane tuk sumai no borok ti khlaiya borok joto no risom hai thansa tani nung bai ang kheng mai ang nai abo no wan chuk thai ma khang ke advice ro di je party pha khai di ni dopha ni ka hamne bagai nung bos kang agogui ni mung tongoi thangnai jat rang khok puja bo kichu chini loge thangya phia ba nung kaisa kok nang kungmani dopha ni bangai samane abo hang ke tong plai thang